Ketheka ni wirigiro bwakwa nwithirite uri na a good morning. Karibu sana kiri metha ya nteto cia Meru TV. Tukiringa ime twagare maturene nkumenyithie jaria tukubanganiritie. Andiki betu ba nteto bakithuranira riboti kuuma miangatini ya mugongo jwa Meru. Narua iri ntuku ya Jumaine, ni mweri ju jwa 9, 2025. Ngucokeria nkatho cia mwanya, ni bwega nontu bugwite na mbere kurumirira a we watwithia nyomba nteto ira iri na igweta kathetune ka Meru. Kuuma kiri ni kiri we na kimonimoni, thank you very much. Mbitikiria twambiririe na riboti yegii gicangaca nkujania ya gisiasa yegii waki bwa garu ya rais kathetune ka Meru. Ntuku inkai nyuma ya atongeria ba kiama kia DCP gucumiria na kutharikira mubango juria bakuuga jugatigira kuri na winyangia bwa mwitho. Indi akiariria ikonie waki buu, muradi juju jwa waki bwa garu ya rais, mubunge wa gicigo mbunge kia North Imenti, Rahim Daud, natheterete mwako juu na akimenerira kuuga ni ngutu ntheri itina ikinyiro ati waki buu bukaithira bugituma kukaithira kuri na winyangia bwa mwitho. Riboti ithirwa mwandiki wetu wa nteto Mutugi wa Kiambi. Mubunge wa North Imenti Rahim Daud naumirite na kwithukira atongeria ba rutere rwa gana na thirikari baria bakuregana na gwakwa gwa State Lodge, airstrip umwe na kieni gia kuthakira golf aja kauntine ya Meru. Kwani watu hawa wanataka maendeleo isikuje Meru? Ndio wanakataa, ndio sasa wajaribu kuingia kwa uongozi, ndio waseme wameleta. Hapana, wasipinge maendeleo. Kama ni hivyo, hatungefanya hata hizo Mau Mau roads zile zinafanywa in the central region. Walikubali barabara zipite kwa msitu. Ni aria Rahim atajananitie ngutu ati miitu ikethire ikigitangwa nikenda gwakwa gwa project iji, akiuga iji ni propaganda. Kuna mti inakatwa. State Lodge haiwezi jengwa kwa ati open area, lazima kukue na mti, kila kitu. Hata Sagana tukienda, wale wanaendaga Sagana, hawa viongozi wanapiga kelele na wamewahi kwenda Sagana, waniambie huko kama kuna mti ama hakuna mti. So, watu wale wanasema ati tunataka kukata eka 1000, hiyo ni uongo kabisa. Golf course inahitaji about 100 acres ya 18 hole, na airstrip inahitaji 20 acres, lakini itaenda along the, hivyo ikiwa narrow na mrefu, na State Lodge inataka 50 acres. So, total ni not more than 170, na hiyo 50 tayari ama 70 inatoka kutoka kwa ASK show. Nkuruki, naumirite apinzani bawe ba gisiasa nibo kuuga ati aretete murandi juju North Imenti nikenda akaiya miunda ya mwingi. Ushenzi ikiingia kwa mtu, kichwa yake inaharibikanga. Sasa mtu mshenzi anasema mimi ati nimeiba miaka 20, si ndio? Anipeleke kwa EACC kama nimeiba shamba. Anasema miaka 20 mimi ninaiba shamba. Ni mtu mjinga kabisa yeye, mpumbavu. Anaongea kwa media akisema 20 years nimeiba. Kama niliiba, si ndio anipeleke kwa EACC? Mimi siendi kuenda na hiyo ndege. Hiyo ndege itasaidia chakula yetu iweze kufika Nairobi haraka. Kama ni miraa, kuliko watu yetu wa ma pickups na hizo zikimbie kuenda Nairobi, na kutoka Nairobi iende pande ya Somalia. Kutoka hapo tukiweza kutengeneza hiyo airstrip, hiyo miraa itatoka Maua ama Lare ama Kangeta ikuje, ama Tigania ikuje hapo airstrip hapa ya Meru, iende moja kwa moja, iende mpaka Somalia ama mahali itaenda. Kiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi. Nayo kiri mambura ya kukungwira mpuria kana World Rhino Day, Mambura ja kuthithirikite kieni kia Elsa, kaunti ya Isiolo. Kiri mambura ja gwikinyitie PS wa umenyeri bwa nyomo cia kithaka, Sylvanus Oranwe, auririe akari kwithira bagicumiria ningi gutigira kuri na umenyeri bwa riera na umenyeri bwa nyomo cia kithaka. Bangi bara bagwikinyitie kiri mambura ja ni ario mwandiki munene kiri rwang'i ruu rwa umenyeri bwa nyomo cia kithaka, John Chumo. Oranwe auririe akari gwita na mbere gukabanira na bara nabo ni anyogoria ainyangia ba mitho. Riboti ya Mwende Olaiboni. Nayo iri ntuku ya ukungwira mpuria kuonthe nthigurune, riu mambura ya ni yabwithikite kianine kia Elsa, kaunti ya Isiolo. Ara mwoni wa gitio ukari PS wa mantu ya nyamu cia kithaka amwe na utalii, Sylvia Museia, akiuria akari ba Isiolo wita na mbere kumenyera nyamu cia kithaka, akiuga kuri na mantu ja miaka thumba jaria yeyanachi na kumenyera nyomo iji. Wacha niwakumbushe ya kwamba kuna umuhimu mingi sana ya hii ya wanyamapori ambao Mungu ametupatia. Kuna faida kubwa sana ya wanyamapori. Na mi najua pia iko shida mingi sana ya wanyamapori. Na hii dunia kila kitu iko na faida, iko na shida. Tutaendelea kuishi nao. Kuna wakati wanaleta madhara, na mi najua iko issues ya human wildlife conflict. Hii wanyama ambao wanatupatia utalii, hii wanyama ambao ni part of our biodiversity kama nchi, pia saa ingine wanaumiza raia, wanakula wanyama wenyu, mbuzi na ng'ombe, wanakula mimea. Na kama serikali tumekuwa tukisumbuka sana kuhakikisha kwamba compensation imefanywa. Ningependa kuwashukuru sana watu ya Isiolo kwa kukubali kuregister conservancies. Naambiwa kwa saizi kuna conservancies 12. Na conservancy si kusema hakuna kitu kingine itafanyika kwa shamba yako isipokuwa wanyamapori. Ni kusema tutafanyaje tuishi pamoja na wanyamapori, tuweze kuendelea na ukulima, tuweze kuendelea na utalii, tuweze kuendelea na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi, yote pamoja tunufaike. Siku ya leo ni siku ya sherehe ya kusherekea kifaru, na nataka nione kama nyinyi mko na furaha ya kwamba katika, unajua hii sherehe is national. Tarehe 22 ni siku ya conservation ya kifaru, ya kusherekea, na inafanywa the whole world, dunia yote. As a county, we have been working to ensure that we have three bills for this sector. One of them is the Community Conservancies Bill, and then the Tourism Bill, and the Wildlife and Conservation Bill. Oku, Sylvia nauritie akari ba Isiolo wita na mbere kugwata mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na nikenda baeta na mbere kuona matunda jaria antu bangi bakuona. Serikali inatoka kwa Mungu. And nothing happens by chance. Na viongozi ambao sisi tunasoma Biblia, viongozi ni Mungu anateua kwa wakati wake. Mi ningependa kuambia watu wa Isiolo, serikali ambayo iko leo ni serikali ya Kenya Kwanza na ni serikali ya broad based. Muunge serikali mkono, mupate faida ambayo watu wengine wa Kenya wanapata. Muunge serikali mkono, muregister for SHA. Chukua nafasi ambayo uko naye kwa serikali ya leo, enroll watoto kwa university, enroll watoto kwa TVET, na watoto wa shule ambao mko hapa. Msitamani sana kumaliza secondary, muende University of Nairobi. Nairobi imejaa. Nataka mwanze kufikiria, what do we do about the water crisis in northern Kenya? We need geologists, we need hydrologists. Si kila siku kusema, "Nataka kuwa wakili, nataka kuwa daktari." Iko vitu mingi sana ambaye tunafaa kufanya. Iko conservationist, an array of it, botanist, biologist. Bakiaria, akari ba Isiolo ni bacoketie nkatho cia mwanya kiri PS Sylvia nontu bwa ukinya nturene iji, bakinyuira kamwana wita na mbere ukaria na kumenyera nyomo iji cia kithaka. Sisi ni majirani wa KWS, na sisi tuna kitu ambaye tunajivunia juu ya mnyama ameitwa faro na juu ya mnyama ameitwa ndovu. Ni kwa sababu kama sio ndovu, pale NRT hatungekuwa tunapata carbon money ambaye imeweka watoto wetu kiwango ya shule ya upili, tunalipiwa university bursaries. Hakuna pesa ambayo hatupati, na limetufanya sisi kusikika na kukua katika kiwango ambayo inafurahisha. Tushirikiane pamoja na hiyo mashirika tuweze kulinda wanyama na tuteremke maendeleo, tuteremshe maendeleo chini ya mashinani ambayo wafugaji. Sababu ya ushirika nzuri ambayo tumeapa kwamba sisi ni marafiki ya wanyama na wanyama ni wetu kwa mafunzo. Saa hii hata ikikula mbuzi yako tunakuja tunaripoti. KWS wale wako hapa ni washahidi. Kiripotera Meru TV kuuma Isiolo, mbitawa Mwende wa Laiboni. Kagitene kau, akari ba Kamwili na Lulumani, gicigo mbunge kia Igembe South, ni bacumiritie na muthuro jumunene bagitema miti ira iri barabarene, bakiuga miti ii ni itwikite kamwigwatio kiri mubunge wao John Paul Mwirigi kurema ubaikira mwanki jwa stima. Bakilalamika gutura muundune jumutumanu ni wagi bwa mainya ja mwanki jwa stima, nandi bakimuria mubunge wao John Paul Mwirigi guka kimauru ningi kwingia wirane bwa kureta maendeleo maturene. Riboti ya Mukiri Onkunja. Ni akari na aturi ba itura ria Kimwili riria kiegoi Ntobochi Igembe South, ara baumirite na muthuro jumunene, indi kutota miti yonthe iria iri barabarene. Ani ni nyuma ya mubunge wao nwe John Paul Mwirigi kumba kwithira akireta contractor ukureta stima ntere iji, na utiira stima itikiritwe iturene ri, gukirikana ati ni miti yumbite kwithira ikiinga barabara, na ikitumi antu ba stima batiumbite kwithira bekinyithia ikingi rutere ruu, bakiuga ti baki kinya bo kumba kwithira bakiandikithia mabalua ya kuyuliria stima ira cia last miles connectivity itomba kwithira ciakinya ntere iji, na indi kwatwika untu buu nibu bakwigwatiriria, bauga bo kabaumire na bombe kwithira bakiitanga miti iji, kenda muyumbe uu wao John Paul atikone bakwigwatiriria ringi na aremwa kubakinyithiria stima iturene ri. Ndakuua Mheshimiwa John Paul, ukiakwithira batu no ejire weya form stima twuyuliria Kimwili, na utikumea batu i muundune tutwire kithakene twi antu ba Kimwili. John Paul, ndienda ukwira ruari, eta muntu wiyo turomba kura iture Kimwili. Stima irejere ciekirwa mwanka kwa gavana, ciatiirwa nau ikingi, na ukwetu kwacia inya ikingi. Ruari, muthuro juria juyo jukwithira antu barogere rukiri, kwanjiria gwitanga miti bongwa, nontu barui miti ikucuia, na twaitanga miti yonthe ntaka ruari ino irethetie gwitanga miti. Kwou batue nao twaterwe, batienda inya kumenya. Agwetu stima, ingwitikia ni ireyite, cireyite gwaku, mheshimiwa. Lakini ingwitikia na gwetu ni ikingi kia mwaki kikiri. Na kiria kikiri gitikinyirite akari ba Kimwili village. Ikingi kiu kiitite mucii gwaku, ngavana, Mister Gavana. Stima nacio cii nturene, no aturetere munene. Na cii ntura na ikingi biekirwa ara na ingi twona baba basabite yo eta gwaku. Batwi tutigwa twi njira Nuruma, njira ebo Kimwili, batwi tuti na stima. O riu indi bakiuga bo, mwanka riu uti mutongoria we baketha bakigwata mbaru, ario MCA woo nwe Timothy Mutwiri kana Kabako, wamwe na kinya mubunge wa ntere inywe John Paul Mwirigi, baikira kinya ngavana Mutuma Ntwethingia, bakiuga bo uti witikio bari nabu kiri atongoria baa, nontu uti witi na mbere bumbite kwithira bukionekana iturene ri. Kuu turaibirwe twathura mono ugebuja ikingi biricokera barabarene, we wita njekwa mheshimiwa, baratwirire atiri, miti iyo ikuriira mbi, stima ciiya njira ii. Miti iyo iriira barabara cia naa ciinjwa. Miti tuu atwi wakaaji ba Kimwili kana area ya Luluma. Twatane twinthe rukiri rumwe na turungami shughuli cietu cia ngui na kila kitu. Kenda tumba kuruta miti ii side iriku? Ii, kenda stima iria ciumba ukuluka na barabara yumba kwendelea. Miti ii turethetie kuita, uni ntiraiaura. Ingwari batu utibio twona twi antu ba Luluma, ukilukira Kabako, na ukilukira Mheshimiwa John Paul. Babu twi katukua 2027, tucemania babu ndebe. Ende batu bura tukwenda. Mutuma na John Paul ibaukumire mantu ya yetu, aki yetu ikaura, nontu itu twire katalune gakari, katalu buru kati maendeleo ya ukuma. Nkiripotera Meru TV kuuma Kamwile kiogo ya Ntobochi wa Igembe South, mbita Mukiri Onkonja. Kagitino kau, CEC Monica Kathono akiaria ari gicigo mbunge kia Tigania East, natariritie kira akuuga ni withire bwa thiri ningi witi na mbere kiri mugongo jwa Ameru kiri thirikari ya Gavana Mutuma Ntwaithingia. Aritie ja kiri mucemanio jwa maromba ja gucokia nkatho. Riboti ya MC Mwitonga. Ni maromba ja gucokia nkatho jaria jombite kwithirwa jakitongerua ni Waziri Kathono, na ni jombite kwithirwa jakireta antu babaingi, gavana na mawaziri, ona kinya nkatha ya mwekuru wa Mpuru niombite kwithirwa iri marombene jaja. Ii kiatho gia gucokia nkatho guti bingi, ikwia tu kurugira tukiona mwanka thaai, na ningi nontu bwa ncokia bwa kiama gia gutuma ncoka ndi waziri. Riria bangi bonthe beetire gwatuika noni ndatigirwe ndi ninka, ndona i favor inene mono. Na buria Bibilia ikuuga, kuringana na baria boorerue antu 10, umwe acoka kuua ibwega, nobu ndeeya kuua tu, Murungu ndeeya kuua ibwega. Na ndaikua ibwega, mbithie na mbumite, ikenda mumba kwithira ndiri example kiri bangi na kiri ntuura iria mbumite. Nkayuka itaria ria wita ria kuromba na kuthwania na kubangania. Ntiumba kuua yii thaai na ntiumba kuua no. Uni mbendaa gukara nthi amwe, nkabithia mantu akwa, nkayabanga, nkabithia ithabu bwega. Mbendaa kubithia mantu ki Bibilia. Nontu inya Bibilia ibu Jesu erire abura, nuu endaa gwaka nyumba atikaraa nthi atala mathabu bwega mbere ya anjiria gwaka nyumba? Wathana na ndi gukuma utongeriene mieri 5, Meru irarankirwe ni control of budget yi number 4. Iro uri akui nawe Meru twi number 4. Na twitite 1. Iro uri akui twitite 1. Twitite 1 nontu ngavana uri kuo na akuheshimu clergy, na akuthikirira maoni, utiwe nkumena, ntikwithia Meru mbu, ndirenda thiri, nontu kinya mbeca itiendaa kelele. Mbeca irari cie kuthama Meru buru nontu iriwirwa mbu, kuwirwa mbu, kuwirwa mbu. Ikawata route iu ciititie Laikipia, igaitia Nyeri, igaitia Kirinyaga, igaitia Embu, ciitite Nairobi, ikithama Meru. Batu turenda kwithira twina thiri, mbeca ciethia atia? Ciiye antu baria betagwa investors bakiya, development partners bakiya, national government ikiya, UN, United Nations ikiya, European Union ikiya, African Union baketha ciatia? Bakiya, NGOs bakiya. Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua, mbita MC Mwitonga ngikuripotera kuuma Thangatha, Meru TV. Na o riria kaunti ya Meru ithirite irigiri kwithira igitithia na mbere mashindano ya mibira ya kasa na uraya, County Assembly Sport Association Games, kwambiria tariki 26 mweri jwa 10 mwanka tariki 1 mweri jwa 11. Nandi kamiti ya kuthuranira mantu ja micetho kiri County Assembly ya Meru itongeretwe ni Julius Mereti nibetithitie na mbere mitaratara ja kuthuranira bieni biria bikethira bicethirwa mashindano ja. Mutugi wa Kiambi ari na riboti. Ria nontu bwa kwithira twi conduct a site visit, kana kwona the actual fields kana facilities iria twinacio, nontu bwa gutumirwa ni achethi ba kuuma those different counties. Ameru ibature na namba inene, nontu tukethira twina ageni babaingi beete from different corners of this country, nontu bwa festivals. Tu hostite the whole country, we stand to benefit economically na socially, kinya politically. Batu tureshimiwa tuthuri gikura, ikanyaga we interact na other legislatures na we exchange notes on how best devolution has achieved, kana ina tukinyite na devolution, na ina twerekeretie devolution. Bara bena nyumba cio, bacifurnish narua, iria ikwenda repair iripewe mapema, iria ikwenda some new touch ibwithirwe, nontu biashara ya accommodation industry ikethira ina ageni. Secondly, kethira kwina transport industry igakura muno Meru. Antu bonthe bakethira bechethaa kuu, bageta kiri different areas na bochethera. Kuu ngari cietu, bikibiki cietu, na inya buses cietu, nabo ibethe bonthe ba standby, bakibwithakia preparations, nontu tukethira twina a very big population ikwenda ku move from one area to the other. Ithirite easy ku host this CASA Games in Meru. Itukumenya turari na Kenya Music Festivals, cirari ku ndene ya Meru County, so it was not easy. There are several other counties iria ing'ang'anite kwithira ciina games in their counties. Nontu every year michetho ii nithaira ikuo. Batwi turacindana na Kisumu, na ibarari kinya bo tayari ku host michetho iji, lakini NEC kana kamiti baria baraturingira kura inyingi mono, kura 50, kenda Meru itwika ni eka host michetho iji. Kwou ki kura iria 50 ikwonania bena wirigiro bubwingi na bubunene, tukomba ubakaria bubwega. Inkuromba Mumiru aria ari, twite na mbere kurombera kiatho giki. So, inkwira antu betu iba embrace this idea. Kinya abiachara, iba ibange very well, nontu biachara iria iketha ikiendelea ndene ya Meru County. On behalf of the business community ya Meru, gankuga bwibange na bukaribishe ageni bwega, baria bena nyomba ciao, therieni cio ciithirwe ci very clean, na kinya prices no buconsider, ya kenda ageni betu bakomba kurara nyomba intheru na injega, na bombe ku-identify Meru na utheru na ukiri. Na riboti ikethira itumilikilia yara tukubanganiritie kuuma maturene. Ndeke itikuraya tukethira nandi tukimuramura ibae kumurika magatheti, tutigire riboti iria iringite biongo bia nyomba ya nteto. Njarene kwa ndiri na karatasi ka The Standard, uthio bwa karatasi ka The Standard bukitegera gicangaca kigie kandi ya ugima ya SHA, ningi muchunku kana Mwingeretha ura watikanite na atia ya kwithira agiucika kiri kurwa Mukenya, na nio ni riboti ira tukethira tugitonyera kwa undani. Agnes Wanjiru agita uturo bwake aina aki miaka 21, agitia mwana wa mieri 1 nyuma ya kuurawa ni mucunku uu. Gicangaca tukethira tukimurika kwa undani na riboti iria ingi cithirite ikiewa kipaumbele kiri karatasi ka irio uge na murungamo jwa kiama kia ODM, gitongeretwe ni Raila Amolo Odinga. Tukethira tugitegera mantu jegie IEBC, rikana kithurano kinini kana by-election, cirigiri mweri jwa 11 tariki 27. Rais William Ruto ari ntere cia New York, nthiguru ya Amerika, tukethira tugitegera riboti iu na ingi inya irio ikuo kia Mukenya kiri gituo kia borisi. Bau ni nyuma ya ndeka itikuraja. Mbita wa Kabwe Mutharimi, ngucokeria nkatho ni bwega nontu bwa gwita na mbere kurumirira Meru TV, we watwendia nyomba nteto ira iri na igweta kathetune ka Meru. Kuma kiri ni kiri we na kimonimoni. Thank you very much. Ukaulilwa kututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook at Meru TV Kenya na YouTube at Meru TV Kenya. Ugeta kuraya, ni tucokerete.